bugad na kaayo. Presyo sa palitonon, isa ka nagyud pag-ayo. Sa merkado, murag tanan mahal na kaayo. Ang sweldo gamay, di nagyud maayo. Gasolina ni saka, walay hunong-hunong. Bisan unsaon, murag lisod na motubong. Ang kwarta sa bulsa, dalira mahurot karon. Panginabuhi nato, lisod kay wanay kanon. Unsaon man, inato pagbangon. Kung matag adlaw puno sa kakapoy ug kagutom. Lisod na kaayo ang kinabuhi karon. Walay kwarta, walay bugas maluto ron. Tungod sa gera dito sa Middle East nga rehiyon, apektado tatanan, sige na taani kabuhion. Presyo sa gasolina, misaka na pud karon. Apil pagkaon, tanan na apektuhan gyud taon. Ang pobre mas naglisod sa ilang sitwasyon. Nagantos naglaom nga mausab paunta ang panahon. Mga ginikanan naglibog, unsay buhaton. Mga bata naghula, unsay kaonon. Sa lamesa usahay, tubig na lang ang sudan. Kay walay kwarta ikapalit og isda nila. Trabaho lisod pangitaon, daghan ang walay kita. Naning kamot bisan unsa na lang para makakwarta. Ang utang nagkadaghan, lisod na bayaran. Kalisod sa kinabuhi nga atong naagian. Bisan pa man, dili ta mohunong. Magtinabangay, maghiusa sa atong tumo. Kaysa kasing-kasing na apay paglaong, namuabot ra